Vähktõve uuriv meditsiin on viimastel aastatel teinud suuri edasiarenguid. Näiteks Jennifer polnud kunagi suitsetanud, aga 2016. aastal diagnoositi tal 4. staadiumi kopsuvähk. Algsed testid ei tuvastanud Jenniferi vähil ravitavaid geenimutatsioone ja sellest tulenevalt otsustati koos raviarstiga teha ka vähigenoomi test, kasutada nii-öelda kogu tööriista kasti. Jenniferil vedas, leiti spetsiifiline vähimutatsioon, mis allub sihtmärk ravile. See lubas tal katkestada ka terveid rakke mõjutava keemiaravi. Kuigi vähil tekis sihtmärk ravi vastu resistentsus, võimaldas vähigenoomidest kasutada ka teist sihtravi, sama testi tulemuste põhjal. Kuigi tulevik ei ole kindel, on Jennifer täna õnnelik, et elab arenenud meditsiini ajastul ja võitis juurde aega, mida veeta oma laste lastega.